Komið sæl, ég heiti Íris Sigtryggsdóttir og fræðslustjóri hjá Advania. Mig langaði að ræða aðeins í dag góðar venjur við fjarvinnu. Við erum komin á svolítið skrýtna tíma þessa dagana þar sem að margir eru að vinna að heiman eða bara vel upp í sumarbústað og það ekkert endilega allir sem eru vanir þessum kringumstæðum og mig langar að koma með nokkra góða venjur sem gott að hafa í huga. Fyrsta lagi þá langar mig að ræða aðeins vinnuaðstöðuna. Það nauðsynlegt að vera með öll þau tæki og tól sem maður þarf að nota, vera með headset og mikrofón sem virkar, því nú ertu væntanlega að fara að tala við samstarfsfólk og viðskiptavinni í gegnum netið. Og þá ýmislegt sem að þú þarft að hafa til taks og kunna á, vera viss að maður þekki þessa tækni og geti nýtt sér hana. Svo finnst mér mjög mikilvægt þegar fólk að setja upp vinnuaðstöðuna sína að hafa í huga að þú ert í vinnunni og þú átt ekki að láta umhverfið trufla þig. Ekki setja upp vinnuaðstöðuna þína inn í eldhúsið þar sem þú horfir yfir uppvaskið eða þar sem þú horfir á hreina þvottir í sófanum sem á eftir að brjóta saman og allt þetta. Það er gott að hafa í huga að vinnuplásið þitt sé einhvers staðar þar sem að þú getur einbeittir og svolítið laus við allar þær truflanir sem eru heima hjá okkur í daglegu lífi. Þegar ég tala truflanir þá eiginlega bara óhjákvæmilegt að minnast á heimilisfólki líka því það aðstæðan svolítið þannig að það eru margir heima hjá sér þessa dagana, börnin, makinn og svona þannig að það viss truflun út frá því getur verið líka. Þá að gera að stilla upp vinnuaðstöðu sem að fólk líka veita. Þegar þú situr hérna og ert að vinna þá ertu að vinna og þetta er ekki eitthvað sem að allir geta að koma og trufla þig við. Það er mjög nauðsynlegt að þetta sé virkilega vinnuaðstaða. Svo auðvitað líka tækin sem þú notar, ég vil endilega koma því að vera vissum að þú sért með örugg, ertu með vírusvörn, eldvegurinn í lagi, eru aðrir aðilar á heimilinu að nota tölvuna sem getur hafa tekið niður vírusvörn eða eldvegg. Nauðsynlegt að þegar maður með vinnugögn að hafa þetta í huga líka. Svo kannski aðeins að ræða bara vinnudaginn almennt, af því þetta eru svolítið öðruvísi aðstæður. Við erum ekki að klæða okkur upp og fara út í bíl eða fara í strætó og fara í vinnuna. Þetta er aðeins öðruvísi en við megum samt ekki tapa þessum vinnudegi. Þannig ég mæli endilega með því að fólk klári morgunverkið sín, koma börnunum í skólan, fá sér morgunmat, fara í sturtu, klæða sig upp í vinnuföt. Það er náttúrulega undir hverjum og einum komið hvað telst vera vinnuföt. Sumir vilja bara fara í jakkafötin eða draktina á meðan aðrir vilja bara vera snyrtilega klæddir. En þetta er kannski gott að hafa í huga að þú sért tilbúin að taka á móti hverjum sem í þeim klæðnaði sem þú ert í. Því að þetta er líka bara svolítið okkur líður betur þannig. Ég byrja alltaf á því að gera dagskrá bæði fyrir daginn og vikuna þar sem ég set upp alveg nánast upp á mínútu hvað ég að gera, í hvaða verkefni ég að vinna, hvaða fundum ég á, hvenær ég tek mér pásu. Það er mjög mikilvægt fyrir mig að ég sé bara með þennan glugga því annars get ég verið að standa upp öðru hverju, ég ætla nú aðeins að ná mér í vasklas, ég ætla aðeins að ná mér í þetta. En ef þetta er í dagskránni þá er ég auðveldara með að fylgja því og verð því bara síður fyrir truflunum af því. Það sem ég ger svo líka að tilkynna heimilisfólkinu mínu og þeim sem í kringum mig, svona dagskrán mín í dag. Þarna get ég 1 tíma með ykkur en þarna ég upptekin í vinnu. Og að gera á þessum tímum að nota hléin í einmitt samveru með fjölskyldinni. Borðið saman hádegismat, takið ykkur stuttan göngutúr saman og svo ferðu aftur að verkefnunum. Taktu þér kaffihlé þar sem þú rennir yfir starffræðiverkefni með krökkunum eða grípur í spil eða eitthvað og svo ferðu aftur að þínum verkefnum. Mikilvægt að hafa þetta í huga. Svo síðasta sem ég langar að minnast á samskiptin. Og fólk sem hefur unnið mikið heima að staðaldri, að það veit að samskiptin það sem skiptir öllu máli. Það alltaf hætta á því að detta úr tengslum við fólk og ná ekki að halda samskiptunum fljótandi. Það er mjög mikilvægt að nota öll þessi tæki og tól. Við eigum Teams og við eigum Workplace og Facebook og alla þessa miðla til þess að halda utan þessu samskipti og það er mikilvægt að nýta þá. Þú ert líka búin að tapa þessum tengslum við samstarfsfólk þegar þú mætir þeim ekki lengur á göngunum eða getur hnift í þann sem situr við hliðina þér. Þannig að það er ofboðslega mikilvægt að vanda samskiptin og að hafa þau meiri. Nú þarf allt þetta örspjall sem að framfér á vinnustaðnum, það þarf að komast á netið og það þarf að komast á samskiptaforriti. Þannig að endilega verið dugleg að mynda ykkur góðar venjur.
bara þú og þitt teymi eða deildin, mynda góðar venjur hvernig þið viljið hafa samskiptin ykkar á milli og endilega bara líka vinnustaðagrínið og allt það neginn. Það á að vera gaman í vinnunni þó við sitjum ekki öll hlið við hlið. Þetta er svona mín bestu ráð og að hafa gaman að þessu líka. Bara muna að það er gaman í vinnunni þó við sitjum ekki öll á sama stað.